Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи Юрий Филиппов. Сывлӑх сунатӑп, Юрий Михайлович. Пурне те ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Кӑҫал Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Ҫавна май Чӑваш Республикинче кӑна мар, Пушкӑрт Республикинче те анлӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Эсир Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ умӗнче иртекен уявра режиссер, ҫапла ведь? Вӑл уявӑн тӗп режиссерӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Эпӗ лартакан режиссер ӗнтӗ. Эпир унпа урамри площадкӑшӑн та, залри сценӑшӑн та, фойешӗн те веҫех вӑл пирӗн ҫинче. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки тӗплӗнрех каласа хӑварас килетех ман. Уяв вӑл майӑн 27-мӗшӗнче урамра 2 сехетре пуҫланать. Константин Васильевич Иванов палӑкӗ ҫумӗнче. Унта ертсе пыраканӗ чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Медведев. Унпа пӗрлех тӗрлӗ-тӗрлӗ ялсенчен килнӗ шкул ачисем хӑйсен сӑввисене вуласа парӗҫ. Тата Константин Васильевич Иванов ҫырнӑ Нарспи поэмӑран та пулӗ унта. Вӑл поэмӑри сыпӑксене Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем тӗрлӗ чӗлхепе вуласа парӗҫ. Паллах, унтах ҫыравҫӑсем те пулаҫҫӗ ӗнтӗ, эп пӗлнӗ унта. Раиса Сарпи хӑйӗн сӑввисемпе паллаштарӗ. Тата Лидия Филиппова ҫыравҫӑ та пулӗ унта. Ман шутпа вӑл питӗ интереслӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та пурне те эпир унта йыхравлатпӑр. Хамӑрӑн чӑваш классики патне халалланӑ уява пырса курмаллах, паллах. Мӗншӗн тесен Константин Васильевич Иванов вӑл чӑваш поэзине пӗрремӗш тӗнче шайне ҫӗклекен ҫын пулнӑ. Унччен никамах та ӗҫкесе курман-ха пире. Ҫак Нарспи поэма вӑл чӑваш ҫинчен калаҫтарма пуҫларӗ халӑха. Чӑваш туйӑмне ытти чӗлхесене куҫарса чӑваш ҫыннине паллама пуҫларӗҫ. Тӗрлӗ чӗлхесенче те куҫарнӑ вӗт-ха. Унтан вара эпир куҫатпӑр театр умне. Театр умӗнче те пысӑк уяв пулать. Унта Шупашкарти музыка училищин студенчӗсем Янтал фольклор ушкӑнӗ Пушкӑрт чӑвашӗсен юррисемпе паллаштарӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей почти тата ятарлӑ конверт хатӗрленӗ Константин Иванов ячӗпе унта штемпель те ун сӑнарӗпе, конверчӗ ҫине те ун сӑн ӳкерчӗкне ӳкерсе хунӑ. Тата театра кӗрес умӗн, паллах, унта пурне те кашни килнӗ ҫыннах ҫӗнӗрен халь тин кӑна тухнӑ Нарспи поэма кӗнекине тыттарӗҫ. Вӑл пысӑк кӗнеке мар, вӑл кӗсьере чиксе ҫӳремелли кӗнеке. Ун пекки хальччен кӑларманччӗ-ха вӑл поэмӑна эпир курнӑ ӗнтӗ. Пысӑк кӗнекесем пӗрремӗш хут кӑларчӗҫ. Кашни килнӗ ҫынна ҫакӑн пек парне кӗтет. Унсӑр пуҫне театра кӗрсессӗнех унти картлашкасем ҫинче Нарспи поэмӑри сӑнарсем кӗтсе илӗҫ. Паллах, вӑл Нарспипе Сетнер, Тӑхтаман, Сенти тата ытти те, ытти те. Архивсем те пысӑк выставка хатӗрленӗ. Ҫӳлти пысӑк фойере тепӗр программа хатӗрленӗ ҫынсем маларах килсессӗн. Унта вӗсем Светлана Асамат ҫырнӑ сӑвӑсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Тата унта филармонири симфони оркестрӗ вылӗ чӑваш ҫыравҫисен, чӑваш композиторӗсен кӗввисене. Залра, паллах, унта пысӑк программа хатӗрленӗ. Вӑл программӑра пирӗн хӑнасем те питӗ нумай. Чи малтанах Юрий Сементер тухса паллаштарӗ пирӗн Константин Иванов мӗне пирки, ӗҫӗ-хӗлӗ пирки, ун мӗнле вӑл пирӗн литературӑра мӗнле вырӑн йышӑнни пирки, паллах, вӑл Юрий Семенович калама пӗлет, вӑл хӑй те ҫав тери пирӗн вӑл мӗнле калас ӑста ҫын, паллӑ ҫыравҫӑ, сумлӑ ҫыравҫӑ. Унсӑр пуҫне пирӗн пата ҫак уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев килет. Тата Пушкӑртран премьер-министр ҫумӗ ҫитмелле. Вӑл килни, паллах, вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс, мӗншӗн тесен вӑл Константин Иванова хаклани, чӑвашсене юратни ҫинчен пӗлтерет. Унсӑр пуҫне ман калас килет, кунта кашни концерт ушкӑнӗ, кашни театр хӑйне евӗрлӗ программа хатӗрленӗ. Сӑмахран, пирӗн кӑҫал Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ. ансамблӗ ятарлӑ программа кӑларнӑччӗ. Юхать юхӑм шыв. Вӑл мӗнри Пушкӑртри чӑвашсен юрри-кӗввисенче хатӗрленӗ программа. Ҫав программӑран эпир виҫҫӗшне илтӗмӗр ӗнтӗ. Шуратӑл кӗввисем ӑна Зинаида Козлова илемлетнӗ. Сӑваплӑ кӗлте Людмила Нянина лартнӑ ӑна. Паллах, Сӑлакпуҫ туйӗ вӑл, паллах, пирӗн вӗҫӗнче пулать. Мӗншӗн тесен вӑл хӑйсене евӗрлӗ туй вӗсен. Вӑл пирӗнтен кӑштах уйрӑлса тӑрать. Унта, паллах, пӗтӗм ушкӑнӗпех ташлаҫ, унта ушкӑнӗпех юрлаҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнчен Нарспи оперӑри дуэт тата Тӑхтаман арине итлесе савӑнма пулӗ. Тӑхтаман арине Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Ефремов юрлать Сетнер партине Сергей Кузнецов юрлӗ. Паллах, пирӗн Чӑваш Енре тата Нарспи рок-опера та пур. Филармонинче вӗсем те пырса кӑтартӗҫ рок-опери пӗр пысӑках мар сыпӑкне. Чӑваш патшалӑх академи капелли хӑйне евӗрлӗ программа хатӗрленӗ. Вӗсем те Сӑлакпуҫ юррисем ярӑмри икӗ юррине юрласа парӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш академи драма театрӗ икӗ пысӑк мӗнле калас, сыпӑк вуласа парӗҫ. Пӗрремӗшӗ вӑл Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакльти сыпӑк унта тӗпрӗлте Валерий Карпов. Унсӑр пуҫне ятарлӑ вӗсем литература композицийӗ хатӗрленӗ. Вӑл композиторе пирӗн паллӑ Нарспи, РСФСР халӑх артистки Нина Григорьева Нарспи монологне вуласа парӗ. Ҫавӑнпа та питӗ-питӗ пысӑк программа, пурне те вӑл интереслӗ пулмалла. Да, ачасем те пулаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хут пырса курма чӗнетӗп. Ман шутпа вӑл хамӑрӑн паллӑ поэта сум туни вӑл хамӑршӑн те ҫав тери пысӑк чыс. Юрий Михайлович, питӗ пысӑк мероприяти хатӗрлетӗр эсир. Ӑна хатӗрленмешкӗн нумай вӑхӑт кирлӗ пулчӗ? Паллах, уна хатӗрленме ҫав тери вӑхӑт нумай кирлӗ, мӗншӗн тесен ҫулталӑк тӑршшӗпех ведь те кашни вӗрентӳ учрежденийӗнче хӑйне евӗрлӗ конкурссем ирттернӗ, ҫыравҫӑсен конкурсӗсем, сӑвӑ вулакансен конкурсӗсем, вӗсен чи лайӑххисене суйласа илнӗ ҫак мероприяти валли. Кашни концерт учрежденийӗ, театр учрежденийӗ ҫакӑн ятпа тӗрлӗ мероприятисем ирттернӗ. Паллах, вӑл сыпӑкӗсене те ҫав вӑхӑтра вӗсем патне суйласа илнӗ ҫулталӑк хушшинче пулса иртнӗ япала вӑл. Чи лайӑххисем. Чи лайӑххисем, чи лайӑх сыпӑкӗсем, чи лайӑххисем. Тата унсӑр пуҫне, паллах, пирӗн пукан театрӗнче те ирттернӗччӗ те пӗчӗк уяв каҫӗ ятарласа тӗрлӗ поэтсем Константин Иванова халалланӑ сӑвӑсене янраттартӑмӑр. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл пурте пӗрле пухӑнса ӗҫлени питӗ аван пулмалла. Каласа парсамӑр тархасшӑн, мӗншӗн Константин Ивановӑн Нарспи ҫав тери тыткӑнлать пире? Пире Константин Ивановӑн Нарспи поэмине илес пулсассӑн, унта пӗтӗмпех чӑваш тӗнчине уҫса панӑ, чӑваш культурине, чӑваш фольклорне, чӑваш чун туйӑмне веҫех унта кӗртсе янӑ. Мӗншӗн тесен эпир хӑть темӗнле произведение илсессӗн те чӑваш культурине ҫавӑн пек анлӑ чӑваш чунне уҫса параймастпӑр. А кунта вара веҫех пур. Юратӑвӗ те, нуши те, асапӗ те, терчӗ те, савӑнӑҫӗ те веҫех пӗр поэмӑра. Юрий Михайлович, тата вот мероприятисем Чӑваш Енре кӑна мар, Пушкӑрт Республикинче те иртеҫҫӗ. Унта пирӗн питӗ пысӑк делегаци каять. Мӗн хатӗрлетпӗр-ши эпир? Я пӗлнӗ тӑрӑх ӗнтӗ ҫав тери нумай делегаци ҫав тери нумай тӗрлӗ ушкӑнсем тухса каяҫҫӗ ҫак кунсенче Пушкӑрт Республикине. Унта тӗрлӗ ялсенче вӑл Слакпуҫӗнче ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте тӗрлӗ спектакльсем, концертсем иртӗҫ. Унсӑр пуҫне унта ҫыравҫӑсем нумайӑн тухса каяҫҫӗ. Вӗсем унта хӑйсен сӑввисемпе паллаштарӗҫ. Унта хӑйне евӗрлӗ питӗ пысӑк уяв иртет. Юрий Михайлович, тавтапуҫ сире пирӗн кӑларӑма килнӗшӗн, пирӗн ыйтусене хуравланӑшӑн. Тавах хӑвӑра та, уява килсе курӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.